Nov paj cawv tsis ntuav li. Tsis ntuav li tab sis paj no, paj cawv mas tseem huab li no, tsis haum li lawm. Nws hais kuv li hov tsis tau xwm, tsis tau xwm. Nyob coj mus sim peb yam cov cawv thiab. Yog, ib co mus sim kuv yawm txwv. Kuv yawm txwv mas yog los tus tum cwm, tum haus cawv nyob lub zog no. Cov haus yeeb tais no mas, haus yeeb no mas, tau thaum tus luam yeeb ho txhawv txhawv, dim cov paj ho lus xyaw, ua cas no kuv tsis mus ib qab nyob ntawd kuv tus. Tab sis haus yeeb ua tus lawm, haus yeeb ho lawm no mas Yog ntseg naj mas kuv tsis paub, kuv paub mas ces yog tuav kij hab. Ho mas tus has kuv tas, yog koj los, yog koj txom nyem tshoob tas ces ua no koj lub neej tsis tshoob li ces koj mus yuav kaum tus ntseg naj coj mus tso ces ntseg naj ntaus qhov tshoob ces koj rov muaj nyaj los. Kuv xav xav kuv yuav 10 tug tso no kuv tsis muaj nyaj tag lawm. Nab me nyuam yog tag tag. Coj tso tsis tso tso dej tshaj. Koj tsis yuav, kuv tas koj has tsis yuav has tsis li. Yuav ntseg naj tso xwb koj tsis muaj nyaj lawm. Hnub twg no xwb lug lug no muaj nyaj yog xwb. Yog mus yus tau li muaj nyaj lawm. Yus na. Peb thaum ntawd mas yus no yom, ua li puas muaj kev cai, tsis muaj li tsis yuav, koj has no tsis yuav muaj tsis li. Koj kwv yuav coj tso. Rau qhov koj lub neej mas nws pheej mus, tsam li nab tsis pheej txhaws mus tsis thoob, koj yuav ntseg nab mas ntseg nab tsis thoob tag mas koj mas txawm yuav yam tsis nyaj xwb lug li lawm. Tab sis mas tso ntseg nab tag koj tib sib lug khwv os. Yog mej tso tag, yog mej tso tag mej tsis khwv mas kuv pab tsis lauj. Yog mas, tso thaij zog. 10 tus, koj mus tom qab, koj mus tom qab mus muab cov paab, koj nplua nuj muab tom qab kom cov paab mus muab kev, muab kev, muab cov lug no na. Yog, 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 lub tim koj mus tau mas tab sis kuv thiaj mus yeej yeej kuj phim os.